chez غير كتفوت 2000 3000 dirhams, il te faut voir la personne en face. 2 mois de suite, tu ne fais pas les objectifs, tu dégages. Ok. C'est aussi simple que ça. Aujourd'hui, on a une cinquantaine de projets actifs sur la plateforme. Les entreprises, en tout cas parmi les plus grands problèmes, هو la commercialisation. Parce qu'aujourd'hui, les entreprises qui خدموا معنا كاين اللي ما عندهمش la force commerciale مرة. Oui. Et qui les عندهم la force commerciale mais ont besoin de plus. Le commercial, c'est la ressource où il y a le plus de turnover في l'entreprise. Un commercial vraiment débutant كيهضر معاك غير ب 5000 6000 درهم هذا يلاه بادية. كنعطيوك des commerciaux qui sont préqualifiés pour ton projet. Les entreprises ما بقاوش باغيين يخدموا الناس avec des salaires et tout parce que voilà il y a la crise il y a هذا. Par contre فرص العمل الحر كاينين موجودين. السلام عليكم الشباب والشابات، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في هذا البودكاست جديد في بيزنس سون فيلتر. اليوم معنا فاروق بن عبد الله، الكوفاوندر ديال اغيس بون وورك، كوفاوندر. حنا نشوفوا هادشي كامل، نهضروا على ليستوار ديال اغيس ان شاء الله. لا بلاتفورم اللي داز سور دوزام، اللي كتحل واحد لو بروبليم غير اللي انا عجبني الحال فاش هاد لا سوليسيون خرجت، لحقاش كتعاون الناس كاملين انهم يخدموا اون لين، كتعاون لي زونتربريز باش انهم يحلوا المشاكل ديال تو سكي كوميرسيال في لونتربريز ديالهم. واليوم ان شاء الله غنتعرفوا عليك اون بليز اون ديتاي، واش هضرنا على لو بروجي. دونك بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوكش، قدم لنا شكون هو فاروق. شكرا، merci pour الاستقبال pour l'invitation. Alors عبد ربي فاروق، كازا، هو اللي ديال كازا، 28 ans. Et aujourd'hui كنخدم على ARS اللي هي une plateforme اللي كتسمح لكل مغربية ومغربي انهم يلقاو واحد فرص عمل حر في المجال كوميرسيال، المجال التجاري، واللي كتسمح اون باراليل لواحد المجموعه ديال الشركات برينسيبالمون دي بي ام او دي تي بي او دي بي ام، شركات صغرى ومتوسطه، انهم يكون عندهم ان اكسي لون فورس كوميرسيال اكسترناليزي اللي كاينه في المغرب كامل وبثمن اللي هو beaucoup moins que il a recruté en interne. Dans le sens انهم كيخلصوا une commission على كل نتيجه اللي غادي يجيبها لهم هذاك لو كوميرسيال، وإلا كانت نتيجه راه كيخلصوا، وإلا ما كانت نتيجه راه ما كيخلصوش لو كوميرسيال. دونك غروسو مودو هذه هي لا بلاتفورم. اي توت اوتور ديال لا بروبوزيسيون انيسيال كاين توت ان ايكو سيستيم اللي كيسمح لهم انهم يلقاو كاع لي زوتي اللي غادي يخصهم باش يجيريو هاد لي زوبيراسيون هادو. دونك ان سي ار ام باش يتبعوا لي فونت ديالهم، ان ال ام اس باش يفورميو لي كوميرسيو ديالهم، اون واليت باش يخلصوا لو بيرسونيل، ايتترا ايتترا. فوالا grosso modo هذه لا بلاتفورم. اوكي. وقبل اغيس سي كي فاروق؟ يعني سي كوا لو باركور ديالك لحقاش بور فير ان بروجي دو سيت انفيرغور؟ بغينا نعرفوا ان بتي بو شنو لو باركور انتربرونيريال بلوز او موان اللي درتي باش وصلتي للنتيجه ديال انك تصايب اون سوسيتي في المغرب اللي غادي تعطي هاد لا سوليوشن لبوكو دو بيرسون في لو ماروك اونتي. وي انا كان عندي ان باركور تري كلاسيك. من بعد السنه ديال البكالوريا ما توفقتش انني نكمل في دي زيتود سوبيريور. فوالا دونك كنت اون كيلكو سورت مضطر انني نمشي نخدم. دونك خدمت بحال كاع المغاربه، خدمت في سونتر دابيل، خدمت في شركات صغيره، مع الوقت شركات كبر بشويه بشويه. خدمت كانوا دوز اكسبيريونس اللي ماركاو لو باركور. هو كانت اون اكسبيريونس في واحد لابواط اللي سميتها كاليكس، اللي هي شركه هي ناشئه، سي ستارت اب اللي بدات vers 2018 2019.
اللي كانت كدير الفود اون ديماند، لا ليفريزون ديال لي روبا، اللي خدمت معاهم واحد المده، وقدرت اترافيغ او نفهم شنو هما لي زوبيراسيون، شنو هي اون ستارت اب في المغرب، شنو هي كومون سا مارش كومون. الحمد لله توفقنا ان يكون دي كوموند، وصلنا حتى ل لوفي دو فون اسي امبورطون سورتو ا ليبوك. فوالا لافونتور ما كملاتش بالنسبه لهم باسكو بور دي ريزون اكس اي يغريك. مي فوالا دونك هذه كانت la première expérience marquante. La deuxième expérience كانت في واحد لا ستارت اب اللي سميتها هاركس، اللي كانت اللي باغا كدير لا ديجيتاليزاسيون ديال لو كونتاكت سنتر. سيتادير كو لو باترون ديال لا بواط شفيق جاب اون ايدي تري انوفونت، هي انه ان كونتاكت سنتر aujourd'hui سي ان immeuble اللي كيتكرا بزاف ديال الفلوس. C'est du personnel, c'est des salaires, c'est beaucoup d'OPEX, beaucoup de CAPEX. Donc, je venais une plateforme qui recrute des personnes en freelance, les radicaux autant qu'agents du centre d'appel pour des entreprises qui sont dans les pays de l'offshoring. Ok. Concrètement, غادي نجيبوا des personnes compétentes من المغرب، من تونس، من la République dominicaine، من l'Égypte، et غادي نلاقيوهم مع دي زونتربريز اللي كاينين في لا بلجيك، في لا فرانس، في الامريك، ايتترا، باش يديروا نفس الحاجه اللي كيديروا في كونتاكت سنتر. سوف كو لو موديل ايكونوميك ديال السونتر دابيل كلاسيك، دونك الا مشيت عند لي سونتر دابيل معروفين انترسيا او سورسيا ايتترا، كيخدموا كيفاكتوري لك لور برودكتيف تسمى، يعني ان اون بيرسون اون ريسورس غادي نفاكتوريها لك ب 100 درهم للساعه باغ اكزومبل. Avec la ressource, elle peut produire, elle peut ne pas produire, elle peut, ça dépend. Et ça bloque les gens, انهم surtout الشركات الصغار، انهم ياكسيديو لهذا لو جور دو سيرفيس، لان ما يمكنش ليه يخلص هاد لي مونطون هادو. دونك لو موديل ايكونوميك في هاكس كان بدل دون لو سونس انه كيخلصوا على بيرفورمانس، اوكي. كيخلصوا شاك بيرسون على بيرفورمانس. دونك خدمت لمده تقريبا 3 ديال السنوات، كانت واحد التجربه اللي تعلمت فيها بزاف ديال الحوايج في المغرب وفي الانترناسيونال، اي سورتو باسكو يعني حتى الناس اللي كنت خدام معاهم على الراس ديالهم سي شافيق ما عمرهم ما كانوا بخلوا عليا بالمعلومه ولا كومون سا مارش ولا كومون سا مارش با ولا هادشي. دونك فوالا اوكي. دونك سي كوم سا غروسو مودو. هذا هو لو باركور بروفيسيونيل. كان voilà d'autres jobs, mais principalement c'est ça. Et en parallèle مني تعرفت على لو موند ديال لا ليفريزون اترافير كاليكس اللي كنت خدام فيها، اترافير قبل غلوفو اللي كنت كندير معاهم ان كورسيي. مني تعرفت على هذا لو موند ديال لا ليفريزون، بون جي او لا موفيز ايدي هذيك الساعه انني ندير ان سيرفيس دو كورسيي بحالهم، ان سيرفيس دو ليفريزون بحالهم. Ok, c'était la question bête. Donc, tu as déjà lancé un autre business Oui, avant. oui, oui, Ok, ok, oui, oui, ok. oui, oui, oui. Bah, en fait, en toute naïveté, on va dire, fait des الوقت, je me suis dit, ben écoute, je connais le modèle, je connais les livreurs, je connais les restaurants, donc je خدام هذاك الشيء، ben pourquoi pas انا نبدا نليفري الماكله. بون سو بديت كنجرب. اوكي. بديت بديتي بوحدك. بديت انا وواحد انا وان امي، اوكي اوكي. اون بيرسون دو لا فامي حمزه. بدينا خدامين. اوكي. ولا اكتشفت واحد الاكتشاف ريفولوسيونير، هو انه لي repas ça se livre entre midi et 14h او لا entre 17h et 20h. اوكي. اوكي. اي انت الا كومونديتي ان repas شحال تخلص؟ 10 دراهم، 15 درهم، 10 15 درهم على ليفريزون. با بايي بلوس بور ان ساندويتش ا 50 درهم. دونك لو موديل économique ديال هاد لي بلاتفورم اللي كنشوفوهم دابا n'est pas aussi simple que ça et n'est pas aussi rentable que ça. الدليل هو ان معروفين مازال ils ont pas encore rentabilisé. دونك اون فوا مني فهمت هادشي بالصدفه، واحد السيده اللي كنت كنخدم معها في لا ليفريزون ديال الماكله قالت لي
راه لو باترون ديالي بغى يوصل واحد الوراق لواحد البيرو ديالو من واحد اخر، اسكو تقدروا ديروا لي هذا الشيء هذا؟ قلت له وي. خديت هذوك الوراق، مشيت باش نوصلهم. دوك لا جاتني واحد لا ريفيلاسيون، هي ان لي دوكيومون ما كيبردوش على عكس ان ساندويتش. ان دوكيومون كتقدر تليفريه في لي زور ديال الخدمه، سي با شي حاجه اللي خصها توصل اون 15 مينوت ولا اون 20 مينوت هذا. اي un pour de la prestation, l'entreprise peut payer beaucoup plus que un sandwich 10 درهم ولا 15 درهم ولا 20 درهم. دونك درنا لو بيفو باش تولي كورسيل اللي هي اون بواط اللي كدير لي كورسيي على لا دوموند، اللي كتخدم كو مع لي زونتربريز اللي عندهم ان كورسيي مي ديبوردي سورتو في لا بيريود فيسكال، او لا ما عندهمش ان كورسيي باغ كونطر عندهم 2 3 4 كورس باغ سيمين، سا نو جوستيفي با انهم يخدموا ان كورسيي. او لا بور لي زونتربريز اللي لو كورسيي ديالهم اون فاكونس او لا مالاد او لا بو امبورط. الحمد لله كان ان تري بون كرينو. ومن 2019 وهي كورسير خدامه لحد الساعه، انا جو سوي بلو فيها واحد ان دابا، مي راها باقا خدامه. Et خدمنا مع دو غروند بواط. فوالا سا لا ديرنيير شوز اللي كنا درناها هو ان نيت اترافير اريس اللي غادي نهضروا عليها من بعد. on a réussi à signer un bon partenariat مع لا سوسيتي كي جير واحد لي دو زيموبل في لي دو تاور في السيف سي، اون بواط اللي سميتها ميدان كابيتال. اللي باش ناخذوا باش نكونوا لو بريستاتير ديال لي كورس ديال لي بيرسون ديال لي زونتربريز qui sont locataires ديال هذوك لي تور. Et là, on parle de PYC, on parle de Mazar, on parle de voilà, un certain nombre de cabinets prestigieux et d'entreprises prestigieuses. Donc voilà, هذه هي la première expérience. Donc si on résume un petit peu, بديتي par un coursier Glovo. Oui. Ensuite, خدمتي un petit peu du coup مع في البيرو. Calix. Voilà, tu as travaillé un travail de bureau. Voilà. قلتي pourquoi pas faire ma propre aventure. Voilà. Donc صايبتي le service نتا ou le cousin ديالك. Absolument. من بعد vous avez pivoté. Ça c'est très important. On a droit le pivot, c'est Absolument. important. Ou من بعد bien sûr, je pense que jette l'aventure. Absolument. Absolument. Ares, etc. لا قبل من اريس Ok. كانت بانت لي اون اوبورتونيتي في لو ريتيل. Ok. اي دونك درت اون نوفيل افونتور اللي سميتها محلات. Ok. L'objectif ديالها était très simple, digitaliser le retail في المغرب. Donc aujourd'hui le retail est de aller le retail digital et on va dire 2-3% du retail global اللي كاين, ce qui est très peu في المغرب. Parce que في d'autres pays européens on est plus sur de 10 voire 15%. في la partie ديال l'Asie on est plus قراب ل 50% que في les pays asiatiques. في المغرب كاين هذا لو بروبليم. pourquoi parce que نتا الاول انا مني غادي نبغيو نشريو اون لين الا ما شريناش من دي امازون او لا من دي ليكيفالون ديالهم في المغرب ربما اللي معروفين on peut pas acheter ما نقدرش نفوت 400 500 درهم تشريها, لان ملي كتشري اون لين من شي باج ولا من شي حاجه ما تقدر توصل تقدر ما توصلش, تقدر تخلص وداكشي ما يكونش مزيان, يقدر حتى يوصلك وكيفاش غادي وما خدمش كيفاش غادي ترجعو, ويقدر داك السيد يقطع لك التليفون تو سامبلومون ما يبقاش هذا. دونك كتقول بون غادي نريسكي بهذاك الشيء اللي نقدر نخسر. بغيتي شي حاجه صحيحه راك تو تو ليف كتمشي للماغازان اي كتشريها. دونك ليدي هي ان هاد لي ماغازان اللي الناس كيديروا فيهم كونفيونس اللي معروفين غادي نشدوهم غادي نغيفيرونسيهم في محلات في لا بلاتفورم. لا سميتها محلات باسكو الريفيرونس لي محلات. Et ce qu'on va digitaliser, c'est l'expérience d'achat. Donc, انت مني غادي تكوموندي مثلا تكوموندي واحد لا كوك ديال ان تليفون, ما غاديش تكومونديها من عند فلان جو سي با او إلي في اون باج انونيم, غادي تكومونديها من عند فلان اللي كاين في هذا لو كارتيي اللي ها هو راك كتعرفوا فين كاين. باغ كونطخ ما غاتمشيش عنده هو هذيك لا بودي غادي تجي عندك. دونك الله يجعلك ما نشري حتى ان ايفون جو سي با كومبيان
مهم. غادي نجيبوا لك التيكيت كاس ديالو، اي ميم سي انت ما كتكونش كتيق في هذا الاونلاين ولا هذا، الا طرا لك شي مشكل غتهز التيكيت كاس ديالك وترجع وغتمشي عند وي فلان وي ملي غادي تمشي عنده. اوكي Voilà, donc grosso modo, ça a duré de l'expérience quasiment 2 ans, 1 an et demi et 2 ans. تبارك الله. Donc voilà, alhamdoulilah, on a été incubé des incubateurs, on a réussi à gagner des prix مع Réseau Entreprendre, مع voilà, ديال تمويلكم machin هكذايا. Mais في الاخر ça n'a pas fonctionné parce qu'il y avait une faille في le business في le business model. En fait, il y avait les COGS, les cost of goods sold كانوا excédentaires على le coût ديال la commande. En gros ما كناش كنديروا break even في les transactions ديالنا. Donc il fallait miser sur la lifetime value ديال الناس. اوكي تسناهم يعني يشري ويعاود فوالا ويعاود يشري باش رونطابيليزيه. C'est un modèle en soi اللي خدام. Par contre, il faut avoir les reins solides et il faut avoir de quoi financer هذيك la lifetime value ديال الناس, ce qui n'était pas le cas. Donc voilà, on a fermé tout simplement. Ok. Tu penses que c'est important, une entreprise qui ferme, enfin, on peut pas dire que c'est un échec, mais بالعكس راه سي شي حاجه اللي تعلمتيها مزيان. Et je pense que ça solidifie وكتعاونك انك فاش غادي دير une nouvelle entreprise ما كديرش Absolument, les mêmes erreurs قبل. absolument, اوكي absolument. و tu penses que بالاكسبيريونس ديالك شي واحد يقدر دابا يدخل لونتربرونيا بلا ما يدوز من السالاري؟ لحقاش فاش شفنا في الباركور ديالك انت بيرسونيلمون خدمتي انديبوندون، خدمتي سالاريي، عاد بديتي كتلونسي ان بتي بو، يعني ما دخلتيش نيشان للسالاريا. C'est très difficile, اوكي très très difficile. En fait, ملي كتبغي تلونسي ان بروجي ديجا عندك ان بوتونسيال ماكسيموم ديال لي شانس انه ينجح. On va dire, c'est pas des chiffres officiels ni rien, c'est des Ouais. chiffres مدماغي, mais on va dire que c'est par exemple 70%. هذا إلا عندك كل شيء عندك 70% de chance انك تنجح. اوكي parce que ديك 30% كتبقى في المارشي باسكو واش غدا ما يخرجش واحد اخر يهرسك. دونك 70%. دونك انت لوبجيكتيف ديالك هو انك تقرب لو بلوس بوسيبل من هادوك لي 70% اللي هو البوتونسيال ماكسيموم. دابا باش توصل لهادوك لي 70% خاصك ان ميكس يكون عندك. خاص يكون عندك دو ليكسبيريونس، خاص يكون عندك دو ريزو، خاص يكون عندك دو لارجون، خاص يكون عندك دو طون. دونك خاص يكون عندك واحد لو ميكس. اوكي مانتنون الا بديتي ما عندك والو عندك 1% de chance. Mais عندك 1%. احسن من عندك 1%, زيرو. voilà, 1%. Et d'ailleurs كتلقى بعد خطراش un mec qui n'a rien jamais foutu rien de sa vie اللي هذا اللي صدقات ليه بهذيك لي 1% بحال مي سي 1%. مي انت الا بغيتي تميزي واش تميزي على 1% ولا تميزي على 70%؟ بيان سور تميزي على 70%. دونك هادوك لي 70% باغ اكزومبل باش تجمعهم غتختار. بغيتي تخرج للتيران ودير لافونتور ديالك وتخسر وتعاود تجرب وتعاود تخسر وتبقى تجمع في هذوك لي بوين ديال لو سكور مزيان. ça va te prendre 2 ans 3 ans باش تبدا. بغيتي تجمع هذوك لي بوين ديال السكور في لو سالاريا حتى هي سي بوسيبل. اوكي مي ليديال هو انك تكون دوزتي دو سالاريا parce que un exemple bête. Aujourd'hui, j'ai une personne qui aimerait lancer une boîte. Il y a un client. Il dit OK, مرحبا, envoie-moi le proforma باش نشوف. هو ما عرفش شنو proforma. ما عرفش شنو proforma. هو ما عرفش حتى ان دوفي شنو خصو يكون فيه. مش شنو ما خصوش يكون فيه. هادشي كتاخذوه بالاكسبيريونس ديال لو سالاريا. اي اون بلوس كتاخذ لو ريزو في لو سالاريا. وانا نقول لك ان تروك اون انيكدوت هو انه جو بونس راه اغلبيه الناس غيكونوا كيعرفوا السي طاهر العالمي كي هي اون بيرسون اللي عطات بزاف في لونتربرونيا في المغرب ايتو. كنت درت معاه في الاول في البدايه جو بونس واقيلا في محلات كان لو بروميي كونتاكت.
bref كنا درنا ان بروميي كونتاكت دازت الوقت خدمت في اون انتربريز تلاقيت معاه تماك اوكي. في لونتربريز نعم. مني خرجت من لونتربريز عاود دونك كملنا هذيك فوالا هذيك لا ريلاسيون ديالنا يعني غير باش نقول لك انه وسط من لونتربريز كتقدر دير دي ريلاسيون دايوغ اون شوز بيت وحلتي في ان تروك دو كونطابل اول حاجه كدير شناهي غتعيط للكونطابل اللي Ouais, كنتي خدام معاه ouais, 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 هذه اول ouais, حاجه ouais. كديرها دونك فوالا دونك سي تري امبورطون دو فير سا غير choisir les bons postes Ok. les bons postes هضرنا على السالاريا. Je voudrais qu'on passe l'ARES pour savoir ARES شنو هي l'équipe derrière ARES لحقاش Mm. chaque projet qui réussit ou qui a de bonnes chances de réussir ou qui هضروا عليه الناس bien sûr il y a une équipe derrière. هضرنا un Absolument. petit peu على ton expérience l'équipe ديالك etc. sur Absolument. ARES. هو في الحقيقة أنا j'ai commencé l'aventure à petite échelle à très petite échelle avec les moyens du bord ديال ARES vers fin 2024 Ok. voilà vers décembre 2024 et tout خرجت من الخدمة et consacré à 100% à la ARES durant من jusqu'à juillet août وانا بوحدي Ok. كوني بوحدي autant que founder mais voilà كان معايا une ou deux personnes qui travaillaient avec moi Yacine ou là en indépendant Mhm. من بعد مني كانت la plateforme موجودة أنا je sais que il faut être à deux voire à trois voilà il faut trouver l'équilibre idéal mais il faut surtout pas être tout seul Ok. هذه c'est sûr Super conseil ça. هذا سي Ouais, سور il faut ouais, pas être tout seul لان tout seul حتى واحد ما غادي يتبعك حتى واحد ما غادي ouais, ما ouais, يمكنش انت تخدم كل شيء ouais. دونك ديك الساعه بون باغ اون كوانسيدونس افيك تقلب عليك الساعه على ان كوفونداتور كانت اون كوانسيدونس ان كليون بوتونسييل اللي كنت كنهضر معاه فوالا اللي هو شرف Ok. لا تكون شفتي معايا في ليميسيون Ouais, تحياتي لشرف من هذا فوالا من البلد. شرف البلاعي اللي qui m'a rejoint juillet août je sais plus mais c'est juillet ou août Ok. d'accord donc ريحنا مرة واحدة pendant 8 heures je pense ولا 9 heures ولا je sais pas شحال خرجنا بان ديل مفاهمين et je suis sûr ان هاد لو ديل هذا était le meilleur deal اللي درت في التاريخ ديال اغاس او لا لو ميور ديل تو كور في لي ديسيزيون بروفيسيونيل Ok. on va dire c'est vrai que ملي كتدخل معاك شي واحد tu n'as plus beaucoup de la main على les décisions à 100% tu n'as plus les mêmes parts Ok. tu n'as voilà c'est vrai que كيمشيوك شي حوايج مي داكشي اللي كتربح الا كتار. اختاريتي لو Ouais. بون بارتنير Mm. كيكون بزاف كبير بزاف et donc Sharaf c'est une personne c'est un jeune mais شويه اكبر مني quand même de 10 ans Ok. ah, Ouais. c'est pas un peu mais الحمد لله عنده le mindset مقاربين on est complémentaires et surtout عنده une expertise اللي ما عنديش انا Voilà. Ok. et هو il a fait toute sa carrière تقريبا في le domaine de la vente Ok. principalement في l'international c'est pas une petite carrière Ouais. c'est vraiment c'est un bon truc c'était voilà c'était un bon salaire il était VP Global Sales une boîte américaine voilà c'est très très belle une très belle carrière Ok. اللي عنده ما يقول au Maroc et à l'international et surtout عنده واحد
جو بون نقدر نسميوها، مي عنده واحد لا ساجيس، واحد الرزانه، تباتا. فوالا واحد الرزانه اللي بوتيتر انا جو افيك لاج هذا اللي كنحاول ناخذها او فور يا ميزور ديال لي زاني. مي بارفوا كيكون انا ان بو بلو رابيد، خصنا نديرو شي حاجه دابا. فهمتي سي بيان سي با بيان، دونك هو كيجي نو بلاتي خصنا. اي لانفيرس عاوتاني، c'est très important d'être complémentaire, c'est très important, et c'est très important de mettre son ego de côté et تفهم تعرف انه à un moment donné كاع هذوك الناس اللي كاينين في لابواط راهم احسن منك. هادي سي تري ديفيسيل ا ادميتر، ولكن سي كوم سا. نعطيك ان اكزومبل. اجوردي شرف كياخذ toute la partie sales, les ventes, toute la partie partenariat, toute la partie relation avec les investisseurs, voilà toute la partie بحال هكذايا partenariat نجمعوها نسميوها partenariat et vente. Partenariat et vente. D'abord aussi toute la partie communication, marketing هذا on sous-traite داكشي mais voilà c'est lui qui chapeaute باش انا كتبقى ليا toute la partie opérationnelle, toute la partie administrative, voilà هادشي اللي كيبقى toute la partie technique aussi parce qu'on néanmoins on est une plateforme digitale technologique. Mais la répartition est très importante. لأن نعطيك un exemple, c'est juste غير هاد la semaine هادي اللي فاتت j'ai un client, un bon poisson كما كنقولوا، جا هضر معايا انا قال لي السلام voilà ce que je veux faire هذا. دونك خصنا ندوزو معاه لا ديمو، نوريوه لو بيتش ديالنا خصنا نكلوزيوه. دابا on pose sur les entreprises parce que alhamdoulilah il y a beaucoup d'entreprises, on essaie d'améliorer plus la partie opérationnelle, mais هذا c'était un bon poisson. مني جا عندي اسكو انا نقدر نهضر معاه؟ وي. اسكو نقدر نكلوزيه؟ وي. مي شرف va le faire beaucoup mieux que moi et peut-être beaucoup plus vite et beaucoup plus vite. ouais. et داكشي اللي كان قلت لي اوكي avec plaisir اسيدي انا جو سوي لا بور فو اي تو. باغ كونطخ غادي نروديريجيك فيغ شرف اللي هو غادي يتكلم فيك اي نقدر انه يكلوزي معاه بدي meilleures conditions avec un prix plus élevé et sur une durée plus longue. يعني ça faisait pas partie de tes compétences. Absolument. T'as préféré تعطي l'expert. Absolument. Donc voilà, هادو في des choses. هذا نعطيك ان اكزومبل هكا باش نفهموا ان كل واحد عنده لا كومبيتونس ديالو. اي كل واحد فوالا خصو pour vendre il faut être voilà il faut avoir la compétence ديال la vente et vice versa. حتى هو ملي كتكون شي حاجه dans la partie ديال les opérations là dans la partie هذا كل يشوف هذاك سير شوف مع فاروق راه هو il va faire هادي ولا il va faire هادي ولا voilà chacun son profil, chacun شنو كي les opérations ils ont besoin d'être plus tac au tac, plus tu vois كتاخذ les décisions à chaud plus surtout في هاد la phase. Donc كتولي c'est une collaboration de chaque jour. هذاك لا بيرسون اللي خاصك تختار انا تخدم معاه كي قلتي plusieurs points très importants. ليغو قلت لي زونتربرونور انا مول الشركه انا مول الفكره علاش غادي يقول لي نو. ثانيا فو شوازير اون بيرسون وقلتها تري امبورطونت اللي عندها اون اكسبرتيز. ودي جيمري بيان كو لي بيرسون اللي كيتفرجوا فينا ولا كوميونيتي يستافدوا من هذه القضيه حقاش كيقول لك بليزيور بيرسون انا بادي لو بروجي خاصني نلقى ان كوفاوندر دابا ما حدي بادي ماشي تم بعد. الوغ سي الكونترير انت راه قلتي بديتي بوندون ا بوبري جو بونس 6 موا 6 موا 7 موا عاد جا يعني شرف لو كوفونداتور ديالك اي تو لا شوازي حقاش عنده واحد الحوايج اللي انت ما عندكش. بيان سور. وشوف مني كتجيب un partenaire, un cofondateur, un investisseur, un salarié, راه انت ملي كتجيبو راه خصك تبيع ليه شي حاجه. وي دونك الا كنتي غتبيع فو ميو يكون عندك شي حاجه واجده
Ouais. اللي غادي تبيعها ما غاديش تبيع لي لي زيدي حتى tu vas être plus en position de force في la négociation plus هذا donc voilà انك تجيب une personne sur une idée je ne sais pas c'est voilà c'est limite c'est comme ça. limite limite Ouais, c'est ouais, limite ouais. limite par contre مني كتجي كتهضر مع شي واحد sur une vision اللي كاينه sur une plateforme اللي ديجا كاينه هذا Sur un produit. sachant que alors on a changé تقريبا 50% ou l'accent de ce qui était auparavant. Ok. Que ce soit les abonnements, que ce soit les prix, que ce soit le modèle opérationnel, que ce soit comment on va gérer. Mais à l'aqal, qu'est-ce une base. Qu'est-ce une base اللي كتفهموا عليها. Et كل واحد tu fais confiance à chacun pour faire son job. Alors sur Ares, on a un truc très simple. كتجي كتطلب un salaire par exemple ولا كتطلب des conditions كنعطيوك لو salaire ou les conditions Oui. s'il y a le besoin كنعطيوك des objectifs كنعطيوك l'autonomie ديالك 2 mois de suite tu ne fais pas les objectifs tu dégages. Ok. C'est aussi simple que ça, que ce soit les commerciaux, que ce soit voilà. Donc 2 mois de suite, pas d'objectif, bye bye. Okay. Donc il faut avoir de l'autonomie, il faut avoir de la rigueur. Et on apprend avec les recrutements, avec voilà, on apprend. Je suis. Ok. C'est très intéressant les points on va passer à une question qui est très importante dans le cas de l'Ares. Qu'est-ce qui vous a poussé à lancer Ares? دابا هضرنا قبيله على كيف ت'a poussé ولا شنو اللي دفعك انك تدخل l'entrepreneuriat دابا شنو اللي خلاك انك تلونسي Ares? C'est quoi le besoin? C'est fait pour qui? فهمتي يعني je pense qu'il y a un marché, enfin je sais qu'il y a un marché, mais à l'époque tu pensais qu'il y avait un marché pour lancer chez Ares sur ça. Oui. Aujourd'hui, le plus grand problème les entreprises, en tout cas parmi les plus grands problèmes, c'est la commercialisation. Et j'ai touché cette vérité في Corcel, محلات, في les autres entreprises اللي خدمت فيهم en tant que salarié. Et pour recruter un commercial, bah, il faut un commercial. Ça c'est sûr, c'est qu'il faut un commercial. Vendre en ligne 100% sans humain, c'est oui ou non pour des tickets, mais pour غير كتفوت 2000 3000 dirhams, il te faut voir la personne en face هكذايا باش تهضر معاه باش signer le contrat. Donc il faut un commercial. Le commercial c'est la ressource où il y a le plus de turnover de l'entreprise. On parle de 40%. 50%. C'est beaucoup. Il y a le plus de turnover. Parce que quand tu fais appel à un commercial, et les commerciaux par nature sont des beaux parleurs. Donc كتجي كيخرج لك le show ديالو في l'entretien. Voilà, là je fais. Il a que l'entretien. Voilà, c'est راس مالو. Son capital, c'est الهضره. Donc كيخرج لك le show ديالو. Donc tu recrutes. Le premier mois, peut-être qu'il n'y a pas beaucoup de résultats, c'est pas grave, voilà, il s'adapte. Voir le premier mois, tu n'attends même pas de résultats parce qu'il est en train de faire son truc dans le bain. Le deuxième mois, je vois qu'il n'y a pas vraiment de résultats. Au bout du deuxième, troisième mois, tu décides, de la personne. Donc je vais te dire, mais entre-temps, راك عطيتي 20 000 dirhams ولا 30 000 dirhams. Oui. اللي عطيتيه ليه. Entre-temps. Entre-temps, راه ضيع لك 3 mois. راه ضيع l'équipe interne اللي كاينه, je sais pas combien d'heures de formation. Voilà, c'est une perte dans une perte. Donc, et en plus de ça, c'est cher. Pour des entreprises اللي ما عندهمش le budget. Aujourd'hui un commercial vraiment débutant كيهضر معاك غير ب 5 000 6 000 dirhams, هذا يلاه باديات. OK. Plus les commissions ديالو.
5000 6000 plus la CNSS plus هذا bonne chance pour recruter. كترمش كتلقى في راسك في 7000 8000. Voilà, absolument, Ouais. absolument. Donc, vu que les entreprises خاصهم de la force commerciale, vu que les commerciaux sont chers, vu que les entreprises ne peuvent pas se payer des salaires et se permettre de tester beaucoup de personnes pour trouver la bonne personne, Ouais. donc il y a un besoin profond. Et هنا فين جات ARS. Donc كنقول لك اننا حنا كنعطيوك des commerciaux qui sont préqualifiés pour ton projet. Ça veut dire شنو préqualifié? Ça veut dire que عندك un projet le tissu par exemple ou là le matériel informatique. Le commercial a de l'expérience dans le matériel informatique. Déjà خدم des entreprises similaires. déjà عارف le marché كيفاش داير. الحاجه اللي ما عارفهاش هما les trucs spécifiques, le produit ديالك نتايا, l'organisation ديالك نتايا, le business ديالك نتا en particulier. Donc ملي كتجيك هاد لا بيرسون اللي كيبقى لك هو ان خصك تفورميها على les choses qui sont propres à l'entreprise ديالك via l'outil qui est intégré et كتولي opérationnel dans moins d'une semaine. كتولي opérationnel. Et surtout كاين si ce n'est que هاد le point هذا parce qu'aujourd'hui les entreprises qui خدموا معنا كاين اللي ما عندهمش la force commerciale مرة et كاين اللي عندهم la force commerciale mais ont besoin de plus. علاش انت كاين مثلا كذا دار بيضاء خاصك كتبيع سانيتير راه كتقدر تبيعو في المغرب كامل. الحمد لله دابا مع لا ليفريزون اي تو كلشي كاين. انت عندك هاد لو كوميرسيال غيمشي كيدور لك على لي شونتيي. بغيتي تمشي تبروسبكتي في اكادير. مني غتصيفط هاد لو كوميرسيال خصك تخلص لي فري دي بلاسمون, خصك تخلص لي نويتي, الماكله. فوالا on parle de 500 dirhams par jour اللي غادي تخلص ليه. اي اون بلوس مني صاحبنا الكازاوي غادي يمشي لاكادير كيهضروا بشلحه. انت شكون هذا الكازاوي اللي باغي يجيب ليا اللي باغي يبيع ليا هذا. دونك لو طو دو كونفرسيون كيهبط, لي شارج كيطلعوا. حنا سكون تو بروبوز سي كو غادي نجيبوا لك دي كوميرسيو اللي كاينين في اكادير اللي غادي يخرج غادي بروسبكتي في الحي ديالو في البلاصه ديالو اللي كيعرف ليها, فواغ اللي عنده لو بورتفوي ديجا في اكادير اللي غيكون عنده بلوس دو طو دو كونفرسيون باسكو ولد البلاد et moins de charges parce que هو déjà il n'est payé qu'à la commission et en plus il n'a pas de charge fixe. هو غيمشي بروسبكتيف العشيه غيخرج يمشي يرجع لدارو ينعس فيها. Donc voilà, c'est bénéf pour tout le monde. Et donc c'est le besoin كامل اللي قلت لك. On a vu qu'il faut une force commerciale et voilà, ARS. C'est très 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 bon. Surtout quand tu as dit القضية ديال les entreprises qui ont besoin de commerciaux, je l'ai fait. J'ai payé deux commerciaux pendant 3 mois. Aucun résultat. Zéro. Et si ARS était à l'époque en 2023-2024, quand j'ai payé des commerciaux et j'ai perdu de l'argent, c'est très très intéressant. Donc maintenant actuellement ARS c'est combien de chiffres à peu près, c'est combien de peut-être de boîtes, c'est combien de commerciaux Alors aujourd'hui on a une cinquantaine de projets actifs sur la plateforme. Mais كنقول une cinquantaine de projets, c'est-à-dire une cinquantaine de missions commerciales. Pour grosso modo 35 entre 35 et 40 entreprises, parce qu'une entreprise peut avoir 2 projets, 3 ou là. Voilà, soit de différentes missions commerciales. En termes de commerciaux, aujourd'hui il y a 4000 personnes qui sont inscrites sur la plateforme autant que closer, autant que commercial. Maintenant,
bien sûr, bien entendu. Les 4000 ne sont pas tous opérationnels. Donc, il y a grosso modo 5% à 10%, entre 5 et 10%, mais les personnes qui sont actives, c'est-à-dire mais les personnes qui font des prospections, qui travaillent, Ouais, ok. peut-être pas à plein temps, Mhm. mais d'ailleurs, c'est pas le but. C'est pas Ok. le but. Soit des personnes sont à plein temps et ils veulent travailler en mode freelance à 100% sans contrainte de temps, مرحبا بهم. Soit c'est des personnes qui ont déjà un job et غالبا كيكون un job commercial Mhm. كيكون هو commercial ولا délégué médical او شي حاجه اللي هو اصلا كيدور Mhm. et عند لي كليون ديالو كي مونيتيزيو لو بورتفوي ديالو. Ok. دونك عند لي كليون ديالو كيولي عنده دو تخوا بروجي واجدين يقدر يبيعهم. Soit même des étudiants اللي كيقرا مثلا في لا فاكولتي ولا عنده 20 heures par semaine خاويه اللي غادي يقدر يخدم فيها sur des projets qui ne sont pas très exigeants, on va dire. Un petit projet avec une petite commission mais قادر الغرض. Ok. Voilà. Donc هذه هي la répartition ديال les gens اللي كاينه aujourd'hui, voire même les projets اللي كيحتاجوا 100% à distance. Ok. لا وكنشوفوا ميم كاينين دي فام او فويي شي مرا اللي باغا تقابل وليداتها في الدار، اللي ما باغاش تخرج تخدم، اللي ما باغاش تربح 20000 درهم باغ موا، Ok. مي باغا تربح مثلا هي غير 4000 5000 درهم باغ موا راه Ok. كافياها. Ok. كتصيفط ولدها للمدرسه ولا بنتها وكتريح تجبد البيسي ديالها وتعيط في التليفون وتصيفط دي زيميل. Mais ok, ok, ok. فوالا. دونك هاد لي كا حتى هما كاينين. Aujourd'hui notre business model est basé principalement sur des commissions sur les commissions distribuées. Ok. C'est-à-dire qu'un غادي تجي غتقول لي انا pour chaque contrat غادي تجيب ليا Mhm. de temps غادي نعطيك 2000 dirhams. Ok. حنا on prélève sur هذوك les 2000 dirhams entre 20 et 30% اللي كتبقى لينا حنايا كناخذوها Mhm. et on redistribue هذاك les 70% le commercial. Ok. Donc هذه هي الطريقه باش لو كوميرسيال كيخلصنا Mhm. حنايا en contrepartie على هادشي اللي كنجيبو ليه, sachant que كنجيبو ليه des projets, Mhm. كنجيبو ليه des outils pour travailler Mhm. et surtout كنجيبو ليه une garantie de paiement. Ok. Parce que c'est au choix de l'entreprise, mais dans la majorité des cas, on encaisse la commission à l'avance. Oh. C'est-à-dire que quand je suis à l'entreprise, je veux payer 2000 dirhams par commission. Quand vous dites OK, il y a l'équivalent de 5 ou les 10 commissions. Ok. Je suis sûr que mon gars va faire le travail, je vais le payer. Téléphone, Ouais, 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 ouais. et pour les entreprises, en contrepartie, elle a la plateforme, elle a l'accès au closer, il paye des abonnements. Ok. Les abonnements varient beaucoup, le prix il change beaucoup. On a changé le prix, je pense, 4 ou 5 fois, Ok. mais aujourd'hui, ils sont entre 2000 dirhams et 10 000 dirhams par mois Ok. pour accéder à la plateforme, pour accéder. Dans tous les cas, ça reste beaucoup moins que payer Un seul un seul commercial. commercial. Ouais, Voilà, et ouais, vous avez ouais, accès ouais. à beaucoup de commerciaux. Donc grosso modo, Les chiffres هادو de. هما les chiffres اللي كاينين aujourd'hui. Voilà. Sur le passage d'Elcom sur 2M, et je pense les ont déjà vu Ares sur 2M, votre vision, c'est vraiment d'aller sur à l'international, de pouvoir au début commencer sur le territoire national, يعني تعطي الخدمة des Marocains, mais est-ce que dans un futur proche ou plus lointain, يقدر un commercial في المغرب يخدم avec une entreprise en France, مثلا en Belgique, باش يدير par exemple la prospection téléphonique. Bon, ça va pas être du porte-à-porte, mais de la prospection téléphonique, c'est dans votre roadmap. Est-ce que باش يعرفوا les ناس qui sont intéressés par devenir, que ce soit commercial ou la entreprise qui travaille avec Ares, c'est quoi la vision un petit peu? Absolument. كاين هاد les deux opportunités, les deux opportunités euh, ديال l'évolution. Soit on met Ares نهزوها نحطوها en Belgique
ou là en Tunisie, ou là en Égypte, ou là peu importe, on va faire la même chose في هذيك البلاد. Mhm. غادي نجيبوا معنا l'expérience opérationnelle ديالنا, la maîtrise ديال les process, la technologie واجدة. Donc il faut que trouver les entreprises. Donc هذا c'est une possibilité d'évolution envisagée. La deuxième possibilité d'évolution, c'est le BPO. C'est-à-dire, c'est ce que le BPO, l'offshoring, on va Mhm. dire. Mhm. هو أن يكونوا des entreprises في les pays donneurs d'ordre, les pays clients, Mhm. et qu'on a des commerciaux les pays où il y a de la main-d'œuvre. Ok. Donc, il y a les deux possibilités. On est en train d'étudier. L'international n'est pas pour 2026. Ok. On stabilise le modèle. On est en cours de. Voilà, on développe les process. On maîtrise très bien tout ça. Et mais pour démarrer, c'est c'est tout à fait faisable. Donc Super. voilà, ok, les deux options. سوبر بحال هكا فاش غيكونوا الناس باغيين يخدموا على الانترناسيونال ان شاء الله دون 2027 2028 bref الوقيته اللي غيكون ça en live bien sûr vous trouverez toutes les informations sur Ares en description غيقدروا يمشيو انهم يشوفوا l'évolution de tout ça ok donc هضرنا un petit peu على Ares على les cibles ديالها les restaurants les commerçants qui peuvent travailler avec l'histoire de Ares donc aussi les commerçants qui كيفاش يقدروا يتخلصوا le modèle ديالهم etc. Donc j'ai une autre question, c'est que est-ce que businessment parlant, on va rentrer dans tout ce qui est business pour les entrepreneurs qui nous regardent. Businessment parlant, faire une entreprise avec une plateforme d'intermédiaire entre on va dire c'est du B2B, B2B, parce que le commercial, c'est aussi une personne business, travaille pour elle-même, et l'entreprise, c'est une business, et vous, business. Donc, quelle est la difficulté pour lancer ça sur le marché parce qu'un business, c'est pas toujours tout rose. Il y a des difficultés, etc. Absolument. Il y a en effet plein de challenges opérationnels, techniques, administratifs. Mais aujourd'hui, notre plus grand challenge هو de trouver les bonnes personnes pour les bons projets. هذا هو le nerf de la guerre ديالنا اليوم. Ok. Il n'y a pas de problème pour trouver des entreprises quand on sait comment parler, quand on a une bonne offre, une bonne proposition de valeur. Il n'y a pas de problème à trouver des commerciaux, des personnes qui veulent travailler et qui ne veulent plus être salariés ou là, qui veulent un complément de revenus. Mm. Le vrai challenge est de trouver la personne qui a la qualification nécessaire, la motivation nécessaire et la disponibilité nécessaire pour travailler sur un projet en particulier. Ok. Exemple concret, on a un projet, deux projets, qui est un projet ديال un vendeur de légumes frais. C'est une start-up très connue في المغرب. داروا une filiale ديالهم et tout. Donc l'objectif هو de vendre des produits frais des consommateurs, restaurants, snacks, Mhm. voilà. خصهم des personnes qui soient qualifiées, et qualifiées c'est un mot relatif, qui soient qualifiées pour faire de la mission هذه. C'est-à-dire que ceux qui فهم le besoin du restaurant, qui فهم minimum ceux qui فهم الخضرة كيفاش دايره, فهم هذا المجال هذا, خاصو يكون disponible pour travailler sur le terrain chaque jour, ou là en tout cas un certain nombre d'heures minimum, et خاصو يكون motivé par rapport à la commission اللي غادي تعطاه et le type ديال la mission.
De l'autre côté, on a un autre projet, la cybersécurité. La personne est qualifiée pour le premier projet de Khadrawat. Elle est qualifiée pour le projet. Elle fait des résultats pour le projet, mais n'est pas du tout qualifiée pour la cybersécurité. Il faut un autre profil, peut-être moins disponible, parce que la prospection pour la cybersécurité, c'est des cycles longs. Ouais. Donc, il envoie un email par-ci, il appelle par là, un appel par là. Mais il doit être avec une compétence très différente et avec une motivation encore plus différente. Okay. Parce que le profil qui dit que si il n'y a pas, si je ne suis pas à l'aise في الكرسي ديالي لابس القميجه ديالي et je touche 6000 7000 8000 dirhams de plus مع Ares par mois, je ne vais pas travailler. Je ne suis pas motivé pour ce job-là. Je ne suis pas motivé à se balader dans les rues. Par contre, autre personne, il peut travailler, il a 3000 4000 dirhams en complément de revenus, c'est super. Donc, c'est le vrai challenge. Comment trouver la bonne personne, le bon projet. Okay. Et ça passe par des filtres, ça passe par une qualification. Chaque commercial passe une première formation. اللي كنتاكدوا منه انه الى l'expérience ou on va dire la compétence du métier ديال le commercial, puis une deuxième formation avec des quiz, des examens et tout. C'est la Ares Academy, ça. Absolument. Okay. Ares Academy qu'on est en train de déployer petit à petit, et khasna ndouzoule un deuxième processus de sélection pour voir qu'il convient à ce projet-là. Okay. Et c'est la partie qui aujourd'hui on est en train de travailler parce que ça prend du temps, ça coûte de l'argent, okay. Pas facile. Donc c'est le plus dur dans Ares, c'est vraiment de تشد واحد البروفيل X وتحطه في le bon projet باش هو يجيب des résultats يبقى وباش l'entreprise يعجبها الحال. اوكي donc c'est le parcours de sélection ça prend du temps. L'entreprise كتسنى. Ça coûte de l'argent parce qu'il y a du personnel, il y a de la technologie, il y a de l'IA, les canaux des tokens et tout, pour انه يدوز هذا le process هذا. Et en fin de compte, si le mec est sur le projet et ne travaille pas parce qu'il n'a pas le temps, parce qu'il n'est pas motivé, parce qu'il n'est pas qualifié, c'est problématique. C'est problématique. Donc l'humain, c'est difficile de gérer l'humain. Voilà. Donc هذا هو le challenge الكبير اللي كاين اللي كنحاولوا نخدموا عليه. مي سينون الحمد لله اون اي بيان. وكاينه بوكو دو بيرسون اللي يعاونونا. اوكي. كاين في المغرب، كاين في الحقيقه الا عندك كيقول لك ان ريزو، ميم ان بتي ريزو، فوالا ميم غير كتعرف غير شويه. هذا كاين الى اش كي واحد الحاجه نسيت يقول لك مالي المدمن قرع الابواب ان يلجا ولا شي حاجه اللي بقى كيدق في البيبان. انا غادي واحد النهار غندخل الا بقى شي. لقينا ناس اللي يعاونونا. الا عرفتي تقلب كتلقى. دونك عندك ان اكزومبل تري اكزومبل سامبل. aujourd'hui ملي كتبغي تخدم خصك ان بيرو. وي باش تكون كريديبل، باش تكون خصك ان بيرو. ان بيرو aujourd'hui c'est très cher. bien sûr. باش دير ان بيرو. حنا كان عندنا لا شانس ان نلقاو ان بيرو في تكنو بارك. اوكي. اللي تعاونوا معنا تكنو بارك. كاين ان بروسيس سيليكسيون بيان سور وهذا. مي تكنو بارك il est sur le processus ديالهم c'est des bureaux, j'ai envie de dire limite gratuit. Le prix au mètre carré, tu vois, donc c'est pas le prix de le marché, mais qui attend déjà 1 an et demi avec un prix préférentiel. C'est déjà voilà, غير جيبي لي غير لو دوسي ديالك، لو دوسي ديالك الى تخدا ولا تقبل. دونك ها هي لافونتاج الاول، ها لا فاسيليتي الاولى. دونك هو بيرو فوق ما غتكري 5000 ولا 6000 غادي تشري. c'est rien du tout. actuellement c'est 8000 9000. Voilà, 8000 absolument. انت الا بغيتي ان بتي بيرو 2000 3000 درهم، انت عندك ان بيرو في بلاصه بريسيجيوز في تكنو بارك، عندك ليكو سيستيم، كاين لانكوباتور تكنو بارك، سي باسكو تكنو سي ان انكوباتور.
كيعاونوك كلشي. يا دي زيفينمون، يا كلشي عندك. اوكي فوالا كاين دي زوبورتونيتي، كاين فرص، خسر اوكي. الناس يخدموا. Bah, c'est super pour essayer de finaliser ce podcast. Merci beaucoup, Farouk, pour toutes les informations. J'ai deux questions, enfin une question et une proposition. La première question, ça fait quoi de lever de l'argent? Je voudrais que tu partages avec nos internautes le sentiment d'un entrepreneur qui réussit à convaincre des investisseurs d'investir dans son projet. شنو الإحساس؟ Ouais. Chauffe, la levée de fonds est le sujet que tout le monde veut lever de l'argent, tout le monde veut. هذا انا اللي نقدر نقول لك هي انك سي تري اليشون في الاول كتبغيها، Ouais. سي تري اكسيتون ملي كتكون في وسط من لو بروسيس كتحس براسك قربتي لو بوت. مي اون فوا ملي كدير هذيك لا لوفي ديالك اي تو، سي تري ديفيسيل باسكو كتولي عندك اون شارج مونطال et des engagements beaucoup plus importants que ملي كتكون راسك. ملي كتكون راسك فلوسك جايب واحد الطرف ديال الفلوس جامعوا ولا هذا كتخسروا شغلك هذاك. مي مني كيدخلوا معاك دي انفستيسور، يا دي كونت ا روندر، يا دي فلوس من هذيك. فوالا sachant que احنا on a fait 2 levées de fonds. On a fait une première en off avant l'émission. Okay. Donc voilà, c'était business angel. C'était pas beaucoup, c'était un ticket. C'était le même ordre de grandeur de l'émission. Okay. Et درنا une deuxième وسط من l'émission et une troisième اللي جاي ان شاء الله دابا pour clôturer le tour الاول le précédent ديال الاول. Mais c'est beaucoup de c'est difficile après à gérer parce qu'il y a beaucoup de charges mentales. Ouais. Et خصك تعرف émotionnel aussi. فوالا خصك تعرف انه كيتزادوا لك جوج الحوايج. هو ان الاولى مني كتاخذ الفلوس كتغوكروتي بهم الناس، دونك كيولي عندك المشاكل اوبيراسيونيل ديال الناس، لا ريسبونسابيلتي ديال الناس، كيولي كتزادك اونكور لا ريسبونسابيلتي ديال هذوك الفلوس. دونك زوج الحوايج كيتزادوا في الاول كتكون انت راسك با بروبليم. دونك فوالا مي بون سي شر لابد منه. Voilà. Merci beaucoup pour le partage. Je voudrais que tu regardes la caméra ou nous dire est-ce que actuellement sur Ares tu as des besoins. Peut-être des personnes qui regardent le podcast pourraient être à l'écoute de tes besoins, peut-être en aide ou peu importe. أنا j'aimerais dire لكاع les personnes اللي عندهم un talent commercial او اللي كيحسوا براسهم عندهم غير لا فيبر كوميرسيال يجيو يتسجلوا في اغيس. غادي يلقاو دو لاكومبانيومون، غادي يلقاو دو لا فورماسيون، غادي يلقاو فرص عمل حر باش يخدموا. احنا لوبجيكتيف ديالنا هو انه on est personne pour dire ان بغينا زيرو شوماج بغينا لبلادنا. وي بغينا زيرو شوماج ما غاديش نقدروا عليه بوحدنا حنا. مي دابا الحمد لله كاين بوكو داكتور في هادشي. لي زونتربريز ما بقاوش باغيين يخدموا الناس افيك دي سالير اي تو باسكو فوالا هي لا كريز هي هذا. باغ كونطخ فرص العمل الحر كاينين موجودين، دونك يجيو يتسجلوا يبينوا على الحنه ديال يديهم يخدموا. انا كنضمن لهم انهم الا خدموا مزيان ils vont gagner beaucoup plus qu'un salaire. ف c'est beaucoup plus cool. فوالا غادي يا با دو باترون يا با دو ريان، كتخدم بشويه عليك، كتخدم الوقت اللي بغيتي اي فوالا. دونك هذا هو هذه الحاجه اللي غادي نقدر نقول الناس يجيو يخدموا. الناس يجيو يخدموا اجيو خدموا. الخدمه اللي ديسپونيبل
Ares كتعطيكم لوبورتونيتي الا كان عندك ان طالون كوميرسيال وعارف راسك انك tu es fait pour ce travail ما تسناش السيمين الجايه ما تسناش الشهر الجاي اليوم دخل غتلقى كاع لي زانفورماسيون اون ديسكريبسيون ميرسي بوكو فاروق Avec plaisir. الحضور Avec ديالك plaisir. تا اكسبتي انك تجي Avec لو plaisir. بودكاست Avec plaisir. et vous trouverez toutes les informations en description. N'oubliez pas le like, le partage, le commentaire, c'est très important باش نطلعوا البودكاست ويستافدوا منه le plus de personnes possible et on se retrouve au prochain podcast. Ciao les frascos. Ciao.